Da·o chinga Sagalrikam una sokbajok, West Bengal. Da·o chinga nina am·enga sagalrangko. Na·simang joljol nikna gita man·gen. Hai, joljol niaibo. Chinga Sagalrikamona sokbajok. Sokade sokbajok. Ian atchiao skanggipa changna Sagalrikamko niani ong·gen. Na·simangba nikangna gita man·gen joljol. Chinga ka·sin ka·sin mesokatenga. Iarang biaprang, na·simang nikatenga. Iarang ga·su ga·su. Ia padot chini. Ia middle-ba. Ia da·o ga·sugipa sagalko nikatengjok. Ian West Bengalni Sagalrikam. Sile an·senga. Janggi tangao ian skanggipa changna sagalko nikchengani ong·a. An·senga dakpile. Oh, speed boat-rang gagipa kaenga. Ua, am·enga uabda. Ia, una am·engana, uama ujoma. একসাথে ভালো আসছে না কোথাও। Da·o chinga chingni cholarangko, juttarangko okimanaba iano gadona am·enga, ia ringo. Dakgimin chinga saksao 150 tangka gamna nangana. Dakgimin chinga da·o gadona am·enga, ia ringo. Ian West Bengal. Jeko aganoni Kolkata ong·a, dake chinga da·o sokbaha. Gadona am·enga. Sak 12 gadona man·achimna, indiba chinga sak 12de gadojaenga, mitamrang kenanigimin. Indiba da·o chinga adita manderang gadona gita am·enga. Na·simang sakantian nikaigen. Da·o chinga gadona am·engjok. Sagalo chinga ian janggi tangao skanggipa changna gado nisenggen. Da·o chinga boat gadona am·engjok. Aia, gisik ra·ata. A·bri simdimgipako. An·ching biarona chik a·songo. An·ching play. भाई साहब, इधर देखो। क्यों? इधर देखो, ये फोटो का फोटो, गुरु। नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। जबरदस्ती मत करना। नहीं लगेगा। नहीं लगेगा। हाँ। नहीं लगेगा। मोबाइल लिया है ना, हम साथ को आ रहे हैं। Wow, klan·ching. One, two, three, four, five, six, seven. Ayo, iarang chirang pi dal·baenga nibo. Auna nanggen, sokpena auna mo. Ian an·ching dinga, auna nanggen. Sokpena auna nanggen. Oi ba. Dai, kuga an·ching kuna, auna dong. Augen ba. Thik thik. Hei, an·ching songni. Chinga sak 13-one sak 7-san gadobaia. Saljaba singko. Salgen, iba manderangko singsinga ibrangko. Ya, please. Sipak korirang ibe, nibo. Au telgen, sina ong·oba, wateljawa. Janggi tango ian, skangba tangna, sagalona re·bae nikchengani ong·a. Na·simangba niangbo sagalko. Wow, siga. Aro enjoy ka·bo manderang. Re·bae manghanaba. Apile tangkade bang·eni nangja. Flight-na 12,000-rang nanga. Dakemang aro inoniko chinga Meghalaya House-o tusimang. Mijalo adita biaprangko nie da·o chinga sagalrangko nina ibaha. Namen kusi ong·a. Chinga krimma 14-ni gita re·baa. Iba chingni krimani dinggiparangde, ua, chi dongrikjok. Ching photo ka·enga. Aro manderangko deken an·seng dilenga. Iba chinga da·o saksni ino gadoenga. Aro gipin manderang re·baa gnang. Ya, ga·suba iba chipak kori, ya. Nibo, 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 ya, sokbaenga. Au, gipinrang ga·su rakmade. Ya. Au, harus kete. Ya, chipak kori, chipak kori, chipak kori. चलो, चलो भैया, पकड़ के बैठो। Da·o yang ya, chinga. पकड़ के बैठो। ঢেউ আসবে না, পড়ে যাবো। Ya. जाएगा, खड़ा हो जाएगा, फोटो ले लेगा, ठीक है? हाँ, ठीक है। Da·o chinga re·angjok, sagal jatchio. रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुको। ये वाला के, वो वाला के। हाँ। वो सिर्फ पलटी होगा, ये नहीं होगा। अच्छा, अच्छा, अच्छा। लोग नहाने आए हैं। ओ, अच्छा, अच्छा। Jerangrangde, da·o gado taiengjok. Kaki una. Mitamrang ka·grikaha? हमारे साथ तो मोबाइल है ना, मोबाइल गिर गया तो ऐसा ही हुआ ना। ये गिरेगा नहीं। ओ, अच्छा, अच्छा। Nibe di ka·jok na? An·ching ka·kuba. Nibe risk donga ro, mobile chede, mobile gnang ibani gimin. Oi, muskil ong·ge. अरे, एक वीडियो बना दो। Sagal jatchio sokbajok. Sagal jatchio sokbajok be chinga. Diba biwara jatchi gakjok. हो गया ना? नहीं है। अभी जाएंगे ना? अभी जाएगा, वो लोग हो गया, कुछ हो गया। अच्छा, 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 ठीक है। Da·o chinga aritina am·engjok. Paksao gapagiparang, iarang auna re·bana. Ian pilengjok chinga. Ia, ia. Wow!